teman-teman yang berada di dunia painting. Kali ini aku akan membuat konten tentang bagaimana cara mengecat tromol chrome menjadi berwarna hitam. Tapi sebelum kita mengecatnya, step demi step, kalian bisa tekan tombol subscribe di bawah ini ya, dengan tombol like, dan jangan lupa simak video ini sampai di akhir ya. Oke, seperti itulah cara melepasnya. Kita akan lanjut ke tahap pembersihan. Oke, kita akan lanjut ke proses pembersihan menggunakan brus kawat gini seperti ini. Oke, melakukan proses pengamplasan menggunakan air sabun dan amplas.
menurut saya. Oke, kita akan tunggu selama 10 menitan ya. Oke, setelah 10 menit kita lapisi dengan cat hitam dengan perbandingan 1:2. Oke, ya. Oke, kita tunggu 15 menitan agar bisa kita lap dengan lapisan kedua. Kita akan lanjut ke lapisan kedua dengan tebal ya, karena ini proses terakhir. Oke, lanjut saja. Seperti inilah hasilnya setelah 2 lapisan. Kita selanjutnya akan melakukan proses pengoplosan clear coat. Setelah kering selama 30 menitan, kita akan menge-clear nya dengan perbandingan 4:1:5, yaitu 4 clear, 1 hardener, dan 5 thinner. Oke, langsung saja kita sampaikan kepada media
di sini. Oke, inilah hasilnya setelah kita clear. Kita akan tunggu hasilnya setelah 30 menit kemudian ya. Oke, seperti itulah hasilnya. Jika kalian suka, kalian bisa like, dan tidak suka bisa di dislike, dan jangan lupa tekan tombol subscribe.